Hey everyone, welcome back to my channel again. Hi norok ben malai fika onek deal pore malai kachin heda. Gai ni kisa problem nok ni tongma bagai blog khaini ang tongmani. Abo norok by share khaini norok next blog on ID and life as 2, 3, 4 months tam jolika abo norok by share khaini. Okay? norok ano sengma tongo tu. Chini ora waksa phajang de tong ni call bo khainai tongo comment bo khainai tongo kai khoraksa ki jotono sana possible ya haifano ang baksa borongno saka waksa tongo hini saka je possible borongno saka mane comment mane je possible bor ya comment to jano reply rina possible ang bongo saka ke call khaina ma robotongo to agi robo sakang ni blog rifru ba afro norok kisa late ke saka no wak sata mane blog rimani pore afro logi sake to norok logi nai ana sake to man khamon ke wak basa to wak robo to nai tongo chini bor wak bor do bayo kai chini orale saiman bayo chini yang ni bor rokhe kana kuni rong ni ke chengwak mane ro hinita ke wak besar mani por Kokborok nai tongo ke nai femang tong ke to ma faal glak di bana paina se hini hai tong ke norok bo kisa wak ro paina ke dakti shahon diano ikwang oblog ri relai wak bese je tong ma phone nai nong no orokhe ang oblog ke ang nong no wak besani shini phone nai to wak kotorok ni phone kya wak besar ni je norok na mani je norok san mani je bishi demanding go tong mani anga bni non blog to bi khaikata tini ke nai tong ni norok ang ti bishi kok salia wak busana ra hamsa kange ang mane comment to bari renai pin khaiye ke description na bari renai to contact number norok ar parano ta sungita personally contact number da dini because khoraksa ke sana ni sa peza la mai thangota ke tak nai tong ni pasa iko naithok jami thaisak ngang ke norwan sugi tong khana tamuni jengno bawak basa funung na hima ba jami rok funung ke tong kha ang obonorong no funung ge tong ma dia do basang naithok ke thai tong kha ekdom naithok ke thoye thok to ke chai cha thok ke angke joto khakhi baina simu chong shuno baido haipano maganang nai bla khakhi bai kangke oro macha blak khine jo tang khai gya haipanang nong no funoka ki yango bana hali hasingbu bar ning ko dok thok sak sabo angli hasingbu bar ning ko dok thok sak suku sik nai to ke hasingbu bar bari tong kha bare rogo ke obono Nusuk naithok mani ro kai khangke yango bo nadi hasing bo suka bo bar ban naithok ka hasing bo bar ke faisidi wak pasanai lesine tak iko omoke ang norong no bisa phajang nai phunung na himani oboke ek jaga o puma bai suka gai ada cha kahinai toni rekha moke 2 মাস 3 মাস rok unkhana do 3 মাস ka sugya ko na 3 মাস kaya ko ke mokhe puma bai sukaya ko aboke alada aboke phali mangkha 2 মাস rok unkha 2 মাস ke oboke kaya khutei ko 1.5 মাস rok unkha monobus kangnai 2 মাস rok ka khangke ke iko oboke thasingo ada chai tong hin samani norong no wak abuk hak salte ki kisi chikon hai ki norok to sai no mana mobile ke jo to mane no na chikon ke no go gabang no bokom kotor no chikon hingi nai bi do obo bisu milik kufung kotor kiting yada baksa wak ke ekdom keram ngai dong abo ke tor ya ki ni gana ke mo ke nai de bisu mota kufung milik ngai dong bas kango muk thango fai na fike norok te bo kotor khenuk khamon
Ke norok chajagi rogo tongkhe naifei mano hongke tebo tongkho ang norok no tebo busa phunung nai besung naithok ke chalai tonglai nadi chama bo kaham chama bo naithok chaya rogo nya nadi sheklai si tonglai chama nukhangke aske chanai jat chanai wak rok hangke no chauta angke chanai wak no tajago chaya rok hangke toya chanai jat tongna nanguta hai ade hangke chaya khele wak bahai ke tornai ba hangke omoni bisingo bo koto tongo do je sakang phainai bona kotor no marang nai jodi norok sakang phaikan ke norok no sakang kotor no sai nai manota je sakang phainai kai je ulo phainai last to phainai rok to boni basi jang no mane hai pa no nai di chinoro koto mangse omoni bisingo bo kotor tongang nong no apase samani do pa no size rok to same hai nongwi tongnai da koto Cikon hinjang nai pano se buni wak ni beskangut langkai chini abo kotor ngai tong mili ngai tong ta chama ka hambala kufung ngai tong naithok keram mangya nai di obokhe te kaisa room ni do obono khang hamjak suka lock mani tor mani naila pas kolok ma mobile o shi jakya wa kolok suko bo je tabung norok beskangu nugui tomani ke ayang bo naithok ke chalai tonglai khanai de bini dol rok obokhe adino wati wai tongmani bagai ang current bokeri ni bagai flashlight ri samadi jesa ke moke puila phunung mani wak abokhe kisa sari ngai thangka te adino wati wana nai toma jorani bagai obokhe Shaloti samani ang naidlak lok pai mani se wak jat ka hamya da kolok Kokborok ke thui tongka norok wak bahai nang sang pai kha na comment kai sati paibo na naithok sak pai kha ang le hamjak suku borong no jat ka ham junior ni je talang nai rok o wak no ekdom hamjang bai shu jat ka ham hinai hangke oborokhe norok chikon khe nukhna teisa mokhe bumani dud chikaiya kho buma bai kaiya kho karon obo like 1.5 month rok siko obokhe 1.5 mas rok sikota 2 mas rok phano sikaya kho obokhe to phanchinai de obo kiting naithok ang tongo hangke mokhe phaljang nai yango flashlight beti sama bagai shisek yang ngai tongo do obokhe yang bising room ni bla abon bagai oborok po nai di gana phaike besung nai thotok koto ngai tong mota norok phai mukthango bo phai nai phaima no norok jodi ani kok no mane kubui de chengra de norok ba sak sachung mai aplana mukthango no gya sak to sabula sak sachung man ba ge norok phai nai phedi norok jodi chajagai tongkhe tlangai mano chajagi hangke ta tlang di abu to nong ni choice ni upor depend khayona pai ni rok ni boto hamjang na angna nangnai ble norok hamjake se norok tlang nai norok se pai ni norok se ranai norok phai nai phedi ang wanchu gota norok nai na hini phai pano se nokhe tlang ni tongmanglak chini wak no sungai thotok milik ki abo rong no nang thasing flashlight riti sama rong no mokhe angko shal ni biota apfruke to light rokiroi ni bagai mane nokhabo somoi tongmani current bokeri do abon bagai ang kaham ke funogai mali amoke shalo naite lock mani o mokhe to masake lock mani naila borong ni dol ni bisingong oboron no joto ni kolok na di lock mani tebo kolok tongo do haipan boriye lokha ekdom lock mani bo wak kotorok mane wak shikla rok rida shikla wak like
5 months ungjak amti hairok ngai tong kete jotone haipan tinaro wak chikon wak basa wak kera mamti rokeri norok nokina mangkhana mobile lo something ngai tong keri lo pasake tor khana kiting milik tong khana ke asuk no chini wak basa tabuk jarati khe buitlang bai kha buinok ni buma bai saka khin che buitlang ngai thang bai kha baksa to ke je tongmani nong no ang funoka iko tang norok bahai nang jak jaja khit langai mano ke norok wak basa naina musung jagi tongbai mani mane wak basa de tonghini ano sungbai mani norok tabuk answer mangkhana wak basa midelo kureyingai je call khaini rok malia gai norok baksa borok sama tongo to ano wak basa tisha je anga frus sama tongo ta wak basa je ne hinai ke borok saka no mane anma baikok samanya fru wak basa achai kangke tisha shahor dihini to angke kabama borok call khaika ke jotonon tesa call bit khai sana ta possible ya pogi pothango hayada yang nogo bosamong ni busy rong bagai ke aboni bagai ang easy khai nong no norong ni bagai kaisa video upload khairika norok je nangnai rok jongno contact khaimano jajakai tongkhai video tonu khana hangkai norok jodi naina musung khangke teisha niji bofai naifai mano tlangya to naibi city se khaini heda apano ang wan chugo norok nu khangke tlang ya nai haino hini tongphuno tlang jakting thangai wak no khang ke tini ni bage amsung nong sinai norok ni beskango ang di video tumna hini wan chungmani to niko tu wifi ka tang norok nai paina ke sungno contact khaidi ang tisha sapna ang tisha norok no mane contact khaina bagai phone number comment o pin kherinai te description o renai to till then bye bye norok khai ke no ano self brung support khai tongdi